tum kes pilo pini labang solaman sar pensi pini klar darneli patwa chini paneli chuning rilo la aho kalam lo neli aku tan nang lile tan da chok lo la ke ili tum 1951 a rule sateng pen one rule 179 pen ki cheng pen hal so rule ateng pen ili tum a case ha governor along silu nang yi la pen ka submit ke disia angno si submit ai la si pini disi da district a disia long la si dak dipu Karbiang long disia long ta itu submit at lo pini case file at lo memorandum ta submit lo la pen case ta file lo la pen hala case ke file bang la ke Ojit Kumar dia phan laga alang li ke tribal gali lapor alang li phan ke MSC ke piturong le det lang ji non thur at lo sita cancel det nangi uji li tu case file det lo pini la pen ke ha hamren ta Pawan Kumar Rai phan ta aku case file te lo la pen Prime Minister, Governor of Hanta memorandum ako submit to pini. Lapen da kabang ke alangli kursing timunga ke haisi la case ke file ta sohi ke pile. Lapen hala da kabang ke Bikram rong pa abang si case ta file. Ere pin pen alangli tum ke la ka de nitum nang dun lo dei peseta sohi na jipi hai ti tiari nitum ke sipi sohi ta jipi hai. Nitung arlo pen pa mangali lo. Tadi athak pen. Athima ahok alam tu ke accounting cook athai ta ningi ta me. Ke ang hoy athai ta ningi ta me. Ke ang dang athai ta ningi ta me. Munit avedya athai ta ningi ta me. Munit do athai ta ningi ta me. Ahok pen. Ahok alam pen sini tu case ta file. Ke lang select mo pat kali. La ke aron ating pen. Sini litum case ta file. Lasi itum ada kacini nai bang kelahan lo itum pini hormu le tum nam polotang te itum hormu polotang te bang nang tipon jok te koson itum ka celong nang ji ara do mati di la son thosi la longri inkoira trokta karbi la pet inglo asai fansi nang pano pilu non bang nang tipon jok lo non hala bang so lam do longri kep ke bang nang tipon jok lo ka di lasi longri kep kali longri sida pipe pusine tum e Chujeng bar jera pipe itu makin mang PSL si tum chujeng bar jeta tum jakong pipe ke re-election dovek nang jip obang ta pini governor pan memorandum pile la tu ke case ke doet la hai sita la aku thak ta aku pini aku pitula lage pipe pin da choklo abinong ke seta aku pitu det lo itu governor pan athema pipe pin da choklo ko thike hala PIL case number 15 public 22 hala ke doet lo ke mo inkoira porni si aquesta klang inkoira clear ni si aquesta aku klang ji palam doet lo ke lage la siladang nili ke theklong ateng polotang te la bangso PIL preliminary hala bangso order long ki pukela son petitioner tum jong si ki piateng pen koda tum deng that success that polotang te at least I did legal ateng pen follow ji pusi ki puhala la soba la sila soteng polotang te re-election ke doi phan ka chances du a chance do la pen election aroi tamela tum BJP tum ke rigging ke theng ke chok vote ki pa jok long le konane hala bangso stamp ta seal joy la poson si ke claim ni la si rigging la ke mane ini class sub pen che bong che chok che pin pen election ki pa do kang vai kali der lo la ke la si non la bangso memorandum ki pidam to ke la ke mesena aking kam ka chi jolo posi neli sarpana cholo la so along ni si pu kang tung hello non la re-election do je posi BJP tum ke jasebet non APSL se tum ko ano program ke dam la an se la tum ta program nang lo la pen mass joining nang bitun lo pen congress pe le wasta APSL si lo ni ligi pu ipo bang ke la so tok so pen ki pu kang tung mang ala lo hala bihar long le bang kei pietum di kalima hala Nitish Kumar tu mai ke bangai kei pilu aning ke bang BJP bhanon aning dokte tour fit kare jek lo ni tour fit lo no reject lo ni kopi ma ke me alang tu me thanga de da pan bang hala ke claim ji pan se bang ke hang lo la som thak thak si Karbiang long arara tu la bang so BJP bhan ke nang li tum
lake rejected nampu lapen non la re-election no pulote ba MP election hodan nami itum se cepa hai pen edet cerai kom thip nampu lapen ladak he sir laso question bang nangli long sini libang tu po choro lo timung sango nangli lam kla ki pot lapen isi neli halamangso Mamata Banerjee West Bengal Chief Minister kaningje do Bengal is for Bengali pu bang hala da ke ningje plu mangai asik sidul ta avelo jata avelo bangai general state bangai West Bengal is for Bengali pu bang ningje plu kar biatum CM MP MLA tum alang tum sik sidul thak sekar jap lonta posi pini ani ningje ta haide lon le tum laso answer bang nangli thane khasa là hello ame thang akhe phan jom si kachirai nai polete ningye da hai dan ti non ni tum PHLC tum ningye da hai dat lo ke ni nang li hala West Bengal phan pudam lo Tripura hala data Tripura chi than la ling cha Bengalia state bina ka di Bengalia de bang hala blue tu ma phan ning kan thom kebra troxy refugee camp ar lobi chok in tan pe dam long le de la pen election ta voter list long ta amen pit tok pon pe de la pen election no vote pa pe jok long le de pa se ning kan thom kebra troxy no ni ning kan phi kep la tum vi de la de bong ali tu vi hai mange itu pe polo kar bi tu vi hai de la de itu ma sahos ka ve lante itu lo ka chini ne lo pen chidan le te la ke misen akam lo ko matha thek the de apot lo pen ke di ka che dan lo te misen akam lo la ke u klang dak yi pu ka chini ne apot ka matha thek the po se alang le tu lo ta follow hai hide ange wo lo pen ka follow hai he lo te det ki vir po si non ta bang pilo ne non MSC da do body bang ke la pen em ta bang hi lo ne bang khai do body la pen ke ha la de long ri kep ta ko che yor to det lo ke di la pen autonomy ka ko Assam government ma ji pi to det lo ke di la ka det ki vir lo ke de a lo aron ke airport lo ke de la ke la pen isilam lo shortcut em polam ta itum jet khana de shortcut em polam kanilo non ke shortcut HED minister along lo gente hala alang li ke da karbiang long pe lage participate un da kalilo ye ala HED minister ke long nang ji ke bidasing le ke hai hala rup sing teron ke hai dorsing no khai si long nang ji people lo itum shortcut labang so HED minister pek derlo labang so rara phana tum lam klachi pi hai lo mente BJP long ke do karbi etum hai ke thek kere LLB के पास दंग हो BEd के पास दंग हो कमाने स्टूडेंट लीडर तो बिल लाम क्लास पी है लम नंग political mature तुम political mature लो बने तुम people HED minister नंग ठीक जाओ नंग तुम लाम क्लास पी है लम अंते नंग तुम कोलोसो के ठेक अंग देंग लोगे तो नंग थान था कोलोसो के कैटेगरी लो नंग तुम के दो के ठेक ड्राफ्ट लाम क्लास पी है लम lapen ison ladak ngili ki pukan tungal hello alang tum sin non central government anda cari lo state anda kopi posi pini ada dilung ha delhi hempre ke namna ko alang num pina bole ametha government ke nahi kali luti pilok na poke BJP tong ke hempre ke hang nahi tum kali lake BJP atum si karbiang long rap han hempre ki pinai atum lo na tu la bang solam rap halam class pi hai lo mante lage rara phari sikka chong thoi cholo ke tuleram lo ha ke hai ta lapen forensic bia ke hai ta na ke athe non MP election ang le poke 2024 ke la delhi dam le po rada phan hadak dam lo mesen buyang thali hola tum kali pintalu hangla memorandum le la mo ben ki poson si awil dar phane samidam ta mesen musnang than bora phan ke lapen isilam tuleram lo ha ke hai phan isilam karju kang tung mang la hello 1986 karbi lo charli song Cingrum nang ne polang le tai nudlo lake hala sot KSA sivet lo ke do people ante tuliram long ha ke hai people hala sot KSA sivet do nai puning je dat kiente people nang lenglong pho KSA long klemun rong ke hala bang solam nang le rap panam klasipi hai man te nang le pulo KSA cingrum nai punang le KSA mai long nang le ning jelo 1986 nang le polo englong pho KSA long nang le polo do dun rong kiente ha people met heng tong ri kip long nang le dun de labang solam nang lam pi hai man pinyer ni nang li ha nang li pi hai mahala bang so 1986 salam jek suri hojan lo bini pen ke englong pho ke sia le lo punang li ningjel hala suhut
rara tum ning jelo paprai elo te nang li polo eng long pok ese nang li tum mam hang patek turong kete nang li tai nulo pi polo nang li la solam nang li claim that kente hala solo chingrum that am hang patek te pote karbi lo chale asong eng tang rak dolo pote te karbi ang long hempek long elo nang li tum ke claim ke chok che polo nang lam klar chipi ma siam tuliram rong hang ke hai nang li se rap han chobairi na ta por dolo posi penengwe tum labangso tokson sexidul to the constitution of India and autonomous state nasi ladak penengwe ingdeng pharoni da trokner kep long trokner kep ra pli labangso tokso long nang chitong dun maka sarjai kathar lapen rajen timung lapen kursing timung ame tumana kiro pilo lapen isialam ne thanpe si pijut kokpo lasi haladak plateau atum ki putado lasi munir tum hadak ki pukelason ho poverty is the parent of revolution and crime busada ki pudu lasi kiduk pensi ilitum kiduk hello di kiduk polotang de poverty bude kiduk log mati kiduk ke ilitum api apollo mane mesen revolution bolong te rada phan ke change ke wan di ke meya kam ke wan ke meya sai ke claim pole tum duk ong te ilitum la poson phong de ilitum reset posong tha kadi kasi ilitum labangso a revolution lo non ke kachel larja phan itum kisung phopik lo ki duk nang an kang chir pen hem rit ka we pen eme thangkar biang long mate eme thangalong rialong si pinike eme thang a hem a rit ka chi ona refugee kem ke donar la son si tum nang man bom lo aposi non bangke jong hele rar phan palu sita rar tum ke non chini bom lo akemia ken kam che jor bom lo lapen labang so ki palu pot ke itum che than bom lo pote mo ani si ke tum re lapsi ili tum ta eme thangalong ri eme thangalong pat eme thanga jutang jubat lama ki anta ili tum chibir ti thekpo lapen itum che pang chu thekpo asi pineng we bangke la pwan sing tum tokso bangke kang tono asi nang ke lang do na korte la pening jir tum haran ka chuning ri ke la lo nang tum share tha labang so il tum aso share pen nang tum comment ka do ka wedan nang pidunot lapen pineng we comment nang pi une an bangke penak malop sing tum nang pi phansi chisik asi pineng we bangke la pwan se kang tono ka do ka be panda ajo ki me kardom